Билигин аҕай биһиги ханаалбытыгар быстах кэмҥэ республика баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Егор Борисовы кытта быһа эфир түмүктэннэ. Аһаҕас кэпсэтии кэмигэр бастатан туран болдьоҕун иннинэ быыбар Саха СССР 100 сылыгар аналлаах тэрээһин туһунан санаатын эттэ. Марха олохтооҕо бөһүөлэккэ кини олорор микрорайонугар күөх төлөн ситимэ тардыллан турар эрэр газ киирэ илик диэн кыһалҕатын үллэһиннэ. Егор Афанасьевич республика инники үлэлээт программа сыалын ситиспитин эттэ. Аны бу хайысхаҕа үлэ салгыы барарын иһитиннэрдэ. АЛРОСА акциятын атыытыттан киирбит үптэн гаастааһыҥҥа эмиэ көрүллүөҕэ. Маны тэҥэ Егор Борисов аутсорсинг общественнай тэрилтэлэр сэбиэт үлэтин туһунан санаатын эттэ. Алдантан олох-дьаһах коммунальнай эйгэтигэр сыһыаннаах ыйытыы киирдэ. Бу оройуоҥҥа ити кыһалҕаны быһаарарга анаан 2 миллиард кэриҥэ үп көрүллүбүт. Киин куоракка водозабор Айыы кыһатын тутуута олохтоохтору долгутар. Маны тэҥэ Дьокуускайга пилотный бырайыак туһунан боппуруос киирдэ. Маныаха Егор Афанасьевич бу курдук хоруйдаата. Пилотный проект будет продолжаться. Пилотный проект в 2015 году будет реализован. Мы уже сегодня формируем прогнозы и к осени уже закончим сам бюджет, закон о бюджете на 2015 год. И правительство уже получило задание от меня предусмотреть определенные средства под пилотный проект. Этот механизм в обязательном порядке будет работать в 2015 и дальнейшие годы.